Hi guys, welcome to our vlog. This is my Kuya Kyle. I'm Cassandra. Ato. This is Kali, my sister. Okay, today we're gonna dance I'm festival Adamat. and mash up. Let's go, let's go. Mahal to miss is the AC. Ito na sa festival. Cassandra, wag pa. Papa, wag pa. Masa pa ba ito? Let's welcome from Kali. One, two, three, kita na tanan. Here are sige na kasi. Dali, sige niya. Hold, hold, hold. Hold me, ate. One, two, three. From the Philippines and Vanguard team. Ay, iba ba ang tiil? Ang bantay ko'y tala, ang Ako ba yung ta? kambal, may kauban, ang gilok-gilok. Apat biyog! Nak, wala na. Mag-festival na, mag-festival. Ilog! Ako man yung dress ay gamay. Mas dako pa manaho. Mas gamay man yung kaya kaya ako lagyan ko. Oh, sorry. Sorry. Di ba katigoy ang ami? Yung kakatigo ani. Sabi ko wala sabi. Wala siya tas daog. Ani? Ang champion. Dali kali. Ang champion is from Kuya Kai. Honor. Ang second kay si Kali. Ang third kay si Ate Cassie. And the pinaka-overall, ali na kasi, ang overall champion is from the Vanguard team! Vanguard! Balik na pa. Ako pioneer man ta. Kung siya ang daog, kay sa tanan o sa festival, kay Kuya Kal! Tatun! Dahan po ka na ha? Iingan mo sa ka. Iingan ka. Mon, susay sa manto. Tingin lamang. Second kasi, Earth, Kali! sky, day, night, sound and silence, dark and light. What? One alone is not enough. You need folks together. Ang third kasi Ate Cassie! Sina, dali na. Number one. Ang daog. Pioneer man ko. Ano ba Vanguard? You must be part of. Daog, kasi pioneer ka Vanguard ko. Kali, pioneer. Like my The winner is from unafraid. the Vanguard team!
ang vanguard. Daog ang vanguard. Sorry, Miss Jessica. Vanguard ka. Uh-huh. Vanguard. Daog me. You're only halfway Ya, there. juga mo nila Video na ba ta? Okay, bye-bye guys. Mo na tag among channel sunod part 2 guys. Kaya ag-amo lambura dat og kuan. Lambura dat og pakusgan ni magsadyaw. Magkanta. Bye-bye guys. Bye! Mwah. I love you, man. Ay, nakali. For our video. Natawag na siya guys. Na guys. Tog. Na? Tog siya. Bye-bye guys. Bye-bye, ma. Bye-bye, Mag-ingat wag na kayo. napagpahon. Ingat na. Taod-taod. Bye-bye. Taod, bye-bye.